Qeqertarsuarmi qimmit qimuttut tamaasa allanertanik akoqarnersut misissorneqarnikuunngimmata Qeqertarsuarmi qimmit qimuttut tamarmik sukkaniutitsinernut suli peqataaqqusaanngillat. Tamannali Qeqertarsuarmi Qimussertartut Peqatigiiffiata naammaginngilluinnarpaa. Ippassaani paasivarput politiinut suliassamik angiassasoqarsimanngitsoq. Taamaammat akuerisinnaanngilarput taamanna sulisoqartoq. Aamma Nuuk International Film Festivalertoqarnissaanit qilanaartuusiilaassaagut. Tassami kalaallit isiginnaagassiaat filmfestivalertoqarnerani aamma takuteqqaarneqassammata. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut attartortereerlugu nipisattassiissutinik Naalakkersuisut allat peqatigalugit qaffaaqataavoq. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliap nassuiaataani paasissutissaatai aallaavigalugit Kim Kielsen attuumassuteqarpallaarsimanngitsoq Demokraatinit naliliipput. Kim Kielsen angallatini kammalaatiminut nipisanniartumut attartortereerlugu nipisattassiissutinut qaffaaqataavoq. Suliamullu attuumassuteqarpallaarsimanerluni apeqqummut eqqumaffiginnissimannginnera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit sakkortuumik uparuarneqarpoq. Ataatsimiititalialli nassuiaataani paasissutissaataat aallaavigalugit Kim Kielsen attuumassuteqarpallaarsimanngitsoq Demokraatit siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isumaqarpoq. Taamaattumillu Inatsisartut suliaq oqallisigilerpassuk suliamut atatillugu kinguneqartitsisoqarnissaa ilimaginagu Demokraatit siulittaasuat oqarpoq. Una pineqartoq isumaqanngilanga ima sakkortutigisoq Naalakkersuisunut uppisinneqassasoq. Uanga Siumup isigerusunneruvunga suliarpassuit maannakkut ingerlasut taavalu una ilikkarfigalugu. Kukkunersiuinermullu ataatsimiititaliap nipisattassiissutinut tunngatillugu suliamut nassuiaataa Demokraatinit tusaatissatut tiguneqartoq Jens Frederik Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat nipisattassanik qaffaaqataaneranut suliaq kinguneqartinneqassappat Demokraatit apeqqutaanerpaassasut inuiaqatigiilerinermik ilisimatooq oqarpoq. Kim Kielsenip nipisattassiissutinik qaffaaqataalerami attuumassuteqarpallaarnermut apeqqummut nammineerluni eqqumaffiginninngissimanera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit sakkortuumik uparuarneqarpoq. Tamannalu Inatsisartunit maluginiarneqassasoq naliliillutik. Taama naliliinerat kinguneqartinneqassappat Naalakkersuisunut tapersersuisuusut, tassa Demokraatit qanoq naliliinerat apeqqutaanerpaassasoq inuiaqatigiilerinermik ilisimatooq Pieter Poppel oqarpoq. Det, der ultimativt kan ske, det er Kim Kielsenimut tatiginnikkunnaarnermik taasititsisoqarnissaanik pisoqaratarsinnaavoq. Taamalu pisoqarnissaanut partiit qanoq naliliinersut apeqqutaassapput. Uanga tassani Demokraatit apeqqutaanerpaasut isumaqarpunga. Helt afhængig af, hvordan Demokraterne vil stille sig. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen nipisattassiissutinik qaffaaqataanerminut atatillugu suliamut nammineerluni attuumassuteqarpallaarnani allakkatigut ippassaq akissuteqarnermini oqaatigaa. Suliamullu killiffik maanna eqqarsaatigalugu suliaq pissutsinik allannguisinnaasoq Pieter Poppel oqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmit qimuttut tamarmik sukkaniutitsinernut Qimussertartut Kattuffiannit aaqqissuunneqartunit suli peqataaqqusaanngillat. Qeqertarsuarmimi qimmit qimuttut tamaasa allanertanik akoqarnersut misissorneqarnikuunnginnerat kattuffimmit tunngavilersuutigineqarluni. Tamannali Qeqertarsuarmi Qimussertartut Peqatigiiffiata Qimusseq 82-ip naammaginngilluinnarpaa. Qeqertarsuarmi kangerlummilu qimmit qimuttut tamaasa DNA-vi misissorneqartinnagit Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffia mattussimatitsiniarluni juulimi aalajangerpoq. Tassa suli tassaniippugut, suli qulakkeerneqanngimmat suli akusamik peqartoqarnersoq. Takusamik peqartoqanngitsoq qulakkeerutsigu ammaanneqassaaq. Qimminik Qeqertarsuarneersunik Kangerlummeersunillu mattussineq 2018-imi oktoberimi aallartippoq. Taamanimi qimmit marluk akusaasorineqartut DNA-vinik uumasut nakorsaanniit tigusiffigineqarput. Qimmini marlunni DNA-mik tigusiffigineqartuni aappaa DNA-va misissorneqarpoq. Misissuinerullu takutippaa qimmip pasilluutigineqartup tamakkiisumik kalaallit qimmerinngikkaa. Qeqertarsuarmi qimminik akusanik pasilliutinik nutaanik politiinut suliassanngortitsisoqarsimanngippat mattussisoqartariaqanngitsoq qimusseq 82-imiit isumaqarput. Ippassaanik paasivarput politiinut suliassamik ilinniassisoqarsimanngitsoq. Taamaammat akuerisinnaanngilarput taamanna sulisoqartoq. Qimmit akusatut pasisat piaqqiorsimammata KNQK mattusimatitsivoq. Qimussertartulli kattuffiata qimminik akusanik pasilliuteqaruni politiinut suliassanngortitsisariaqartoq qimusseq 82 isumaqarpoq. Isumaqarpunga kattuffiup nalusimanngikkuninnga kikkut kia qimmii taamanna pasilliutaanersutaa tunniussisariaqarpoq. Uagut ataatsimilluunniit ilisimasaqanngilanga kia qimmii illoqarfitta iluani suli pasilliutaanersoq. Qimmit pillugit suliassanik nutaanik politiinut tunniussisoqanngikkaluartoq Qeqertarsuarmi Kangerlummilu qimmit tamaasa misissorneqartinnagit mattusimatitsisariaqarlutik KNQK-mit aalajangiussimaneqarpoq. Taamaammallu Namminersorlutik Oqartussaniit Qeqertarsuarmi qimmit misissortariaqaraat Johan Olsenip naqissuserpaa. Isumaqarpungalu ullumikkut pisussaasut Kalaallit Nunaanni Oqartussat qulakkeerinnissallutik. Misissuisariaqartut, aningaasaliisariaqartut. Taamaalilluni isiginnaartut nuannarineq. Qimmit qimuttut Qeqertarsuarmiittut 2017 kingorna piaqqiaasut tamarmik DNA-kkut misissortinnissaannik Naalakkersuisut peqquneqarnissaannik Inatsisartuni aalajangiiffigisassatut siunnersuut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerani eqqartorneqassaaq. Taavalu nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Angut 33-nik ukiulik ikiaroornartuernianut pilersuisoq ikiaroornartoq 10 kilop missaanniittoq aningaasallu 754.000 koruunit iluanaarutigisani pissutigalugit ukiuni pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorpoq. Politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Angut Aasianneersoq nunatsinni ikiaroornartumik tuniniaanermi annertuumik pilersuisutut pisuutinneqarluni Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani ippassaq eqqartuunneqarpoq. Eqqartuunneqartumut suliaq 2018-imi decembarimi aallartippoq. Angutip taassuma nunatsinniit aallaleriaraluarnerani nassataani aningaasat 110.400 koruunit politiinit siumorneqarmata. Misissuisoqareersorlu ikiaroornartumik tuniniaasartut arlalippassuit attuumassuteqartut paasineqarpoq, taakkualu aamma unnerluutigineqarnerannik kinguneqarluni. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortanik taarsiisoqarpoq. Partiit tallimaasut ataatsimik ilaasortaqarput. Maannalu Partii Naleqqap siorna maajimili ilaasortaatitarisaa Per Rosing Petersen Pele Brobergimit taarserneqarpoq. Nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngasut pillugit ilisimasanik isummersuutissanillu isumalioqatigiissitat sulinerannut tunniussassaqartoq qularinngilarput. Siulittaasoq Ineri Kielsen allappoq. Taakku saniatigut isumalioqatigiissitaq immikkut ilaasortaatitaqarpoq. Ilaasortallu tallimat marlunnik ilaqqinneqarput. Kalaallit Nunaata Washington DC-mi sinniisoqarfiani pisortaq Inuuteq Holm Olsen. Aamma USA-p nunattalu akornanni pissutsit pillugit ph.d.-tut ilisimatusartoq Sara Olsvig ilaasortanngorput. Nunatta kitaata sineriaani immap assinginik suliaqarnissaq naalagaaffiup Geodatastyrelsimik Aalborgimut 2016-imi nutsertitsinerata kinguneranik ukiuni arfineq-pingasuni kinguaattoortoq danskit nukissiuuteqarnermut pilersuinermullu ministeriannit Folketingimi ilaasortat ilaata apeqqutaanut taama akissuteqarmat paasinarsivoq. Danskit ministererisimasaata Troels Lund Poulsenip Namminersorlutik Oqartussallu akornanni ukiut 11 matuma siorna isumaqatigiissuteqarput. Tassa nunatta sineriaani kitaata kujasissuata imartaani immap assingani 2018-i angutinnagu suliarineqassasut. Maanna taakku ukiorpassuarni kinguaattoorput. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiata Tanbreez Mining Greenland A/S-ip killavaat alannguani aatsitassanik qaqutigoortunik aatsitassarsiornissamut akuerineqarnera suliffinnik pilersitsissammat Qaqortumi aqqusinermi naapitatta isumalluarfigaat. Kommune Kujalliup ingerlanerlunnera aatsitassarsiortoqalerneratigut killormut saatsinneqarsinnaasoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Ja, altså. Kommune Kujallermi suliffissat amigaataanerat malunnaqisoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Qutanngassaqaaq taama suliffissaaleqisut aamma amerlatigisut, uanga aamma ilaanikuugama taamatut suliffissaaleqisut. Qularnanngitsumik siuariaataasoq sulisartorpakuluunniit malitseqartussaasagami. Siunissaq eqqarsaatigigaanni ajunngitsorujussuartut takorloorpara. Tanbreez Mining Greenland A/S-ip killavaat alannguani aatsitassarsiulernissamut akuerineqarluni marlunngormat uani aatsitassarsiorfigineqartussami atsioqatigiittoqareersoq Qaqortormiut taamak qisuariaateqarput. Ajorisassaanngilaq taava, una aamma eqqarsaatigissagaanni massakkut Kommune Kujallermi aningaasaqarnertaaq aamma qanoq ingerlanerluussatigisut isumaqarpunga ajorisassaavallaanngitsoq. Kujataani suffissaq annikilligaluttuinnarami innuttaasut ingerlaannaq maanngaanniit illoqarfik imaluunniit Kujataanngaanniit ingerlasarneq unikaallissinnissaa taanna eqqarsaatigalugu ajunngitsukulussorivara. Skattetortut aamma amerlatsinnissaa taakkua kommunimi iluaqutaasaqaat. Kommune Kujalleq tamaat isigalugu aggustip qaammataani suliffissarsiortutut nalunaarsorneqartut siornamut sanilliullugit ikileriarsimagaluartut Qaqortumi suliffissarsiortutut nalunaarsorneqartut 41-nik amerlanerullutik massakkut 150-iupput. Taamaammat aatsitassarsiortoqalerpat tamanna Qaqortormiut kommunimut iluaqutaasangatippaat. Neriuutigisukuluuara aamma illoqarfik Kujataani piorsarnissaanut ikerfartuutissat anginerpaat ilagissagamik. Tassa ilimagilluinnaqqissaarpara ajunngitsukuluumik ingerlassasoq. Killavaat alannguani aatsitassarsiorneq aallartippat pingaartumik kanani Kangerluarsummut mingutsitsinissaa avatangiisinut illersuunniaqatigiit annilaangassutigaat. Qaqortumili aqqusinermi naapitagut taamak isumaqanngillat. Neriunniartut imaattoq mingutsitsinissamut imatut akornutaavallaassanngitsoq. Neriuppunga aamma soorlu qanoruna misissuiffigineqarluarsimanikuusassaaq. Soorunami mingutsitsilaassappat kisianni sapinngisamik minnerpaaffissaaniikkuni ajoriffissaqartinngitsukuluuara. Uranimik naaggaarpunga taava kisianni killavaat alannguani akuersaarpunga. Taavalu naqqiissuteqalaassaagut. Tanbreez pillugu ilanngutassiatsinni ippassaani Qanoruumi septembarip qulingiluaani nutserneqarnerata ilaani killavaat alannguat Kvanefjellimi allagartalersuutini allaqqavoq. Taanna ilumuunngilaq. Killavaat alannguammi kringlerne tassani pineqarpoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Taavalu allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat tullinnguullugit saqqummiutissagatsigit. USA-p kitaani nunap ikuallannera silaannaap ajorseriarujussuarneranik kinguneqarpoq. Tamannalu nappaatip coronavirusip nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunnerani aarlerinarnerulersitsivoq. Ikuallannerujussuarmi pujua ulorianartoq Californiap ilaanut ingammik San Franciscop nalaanut angussimavoq. Pujorlu nunarsuaq tamaat isigissagaanni najuussussallugu ulorianarnerpaanut ilaavoq. Arsakoq ikuallannerup pujuaneersoq najuussoraanni puannut anersaartorfinnullu ulorianaateqarpoq. Najuussuisimallunilu coronavirusimik tunillatsissagaanni sakkortuumik napparsimassutaalersinnaasoq USA Today-ip allaaseraa. USA-mut peqqarniisaarniartoqarneranit ukiut 19-it ullumikkut qaangiupput. Peqqarniisaarniarnermilu ajunaartut 3000-ingajaat eqqaaniarlugit Pentagonimi ullaaq erfalassulertoqarpoq. Qulliillu qummut sammisut ippassaq ikinneqarlutik. Tamatuma saniatigut sumiiffippassuarni aamma eqqaaniaasoqarpoq. Timmisartut arlallit taamani saassussinermi nakkarneranni timmisartoq ataaseq Pentagonimut aamma nakkarpoq. Amerlanerpaalli eqqaamasaattut New Yorkimi illorsuit marlulissat timmisartunit aporneqarput, piffissallu sivikitsuinnaap ingerlanerani tamarmik nakkaallutik. Ruslandimi illuatungiliuttut siuttuat Alexei Navalny Novichokimik toqunartutortinneqarnermi kingorna sinitsitaareerluni sapaatip akunerata aallartinnerani itertinneqartoq suli pitsanngoriartorpoq. Oqalussinnaaqqilersimasormi napparsimavimmi Berlinimi uninngavigisaaneersut oqaatigaat. Navalny Tomskimi Sibiriamiit aggustip naanerani Moskvamukartilluni timmisartoqarfimmi tiitugaata toqunartumik akuneqarsimanera pasitsaanneqarpoq. Timmisartumilu inuummarlermat piaartumik napparsimaviliaanneqarluni. Qamani kulturip illorsuani Katuami pingasunngorpamiit Nuuk International Filmfestivalertoqassaaq. Kalaallit isiginnaagassiaat filmfestivalertoqarnerani aamma takuteqqaarneqassallutik. Katuami filmfestivalertoqarnera septembarip 16-ianiit ulluni sisamani ingerlanneqassaaq. Filmfestivalillu nittartagaani uani NIFGL-imi suut isiginnaarneqarsinnaanersut qimerloorsinnaavatit. Meeqqanut isiginnaagassiat uku sapaatip akunnerata tulliani tallimanngornermi arfininngornermilu isiginnaarneqarsinnaassapput. Kalaallit isiginnaagassiaat filmfestivalertoqarnerani aamma takuteqqaarneqassapput. Nivi Pedersenip isiginnaagassiaa pissanganartuliaq Updated 20 minutsinik sivisussuseqartoq takuteqqaarneqassaaq. Aamma Anders Berthelsenip Nuummi Blok 5-imi qaartoortoqarnera pillugu piviusulersaarusiaa ilaatigut takuteqqaarneqassalluni. Filmfestivali naggaserlugu arfininngornermi septembarip 19-iani unnukkut akissarsiassanik agguaasoqassaaq. Naatsuliani pitsaanersaq isiginnaagassiani takisuuliani pitsaanerpaaq, taamaaqataanillu Film.gl filmiliornermi peqatigiiffiup ukiumi akissarsiaritittagaa innersuaq tunniunneqassalluni. Taama Nuuk International Film Festivali tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaaffigisinnaassavatit. Uagut Qanoruumiit TV-kkut ataasinngorpat unnukkut arfineq-marluniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.